Xayrlı kun Dünya Studiyasını qarawchi hurmatli millatdoshlarimiz. Bugun bizning Dünya Studiyasida qo'noq bor. Ol Avstraliyadan kelgan millatdoshimiz Sofiya Valiyev. Sofiya xanım, xayrlı kun. Hayırlı günler. Mana Xudoy nasib etgach biz siz bilan qabat uchrashdik. Hozir endi bu bizning g'adatiy ko'rinishga aylanib ketdi. Har joyni biz sizni Qozonda kutib olamiz. Sog'inib kutib olamiz. Necha kelib jetdingiz? Bek aybat kelib jetdim. Men de sağınıp geldim. Her yılı uşağa kelem endi. Onun sebebi milletdaşlarını sağınu, dostlarını sağınu. Hem bundan zor kuş, ruh alıp qaytu. Ayya. Endi hozir Qozon arası bilan Adelaide arası yoqinaydi, şulay bit. Saatlar, şaqırımlar arasını qoranmışa, tigi ko'ngil ko'piri yoqinaydi. Ko'piri yoqinaydi, ya. Ayya. Mana sen kelgan sayin kuchtanash bilan kelasan. Senin kitapların mana hozir 3 kitap avtori. Biz seni şulay deb tanishtira olamiz. Mana sizning ani xalqimizning g'ururliga bo'larliq ani. Rahmat. Ol şın ma'nosida mana biz ana sizning ani degan kitapni, aniyim degan kitapni o'qib chiqqancha biladir edim men aning tarixiy yozmishini. Ham endi mana u kitapni o'qigandan ko'proq ma'lumot oldik. Ol mana Xitoydan ko'chib Avstraliyada bolalar tuğan tilda saqlasınlar, tuğan tilda yashasınlar, tatarcha umr etsinlar deb tirishligin qo'ygan ani. Mana anigizni esga olaylik hali. Bugungi esga olib biz duo bo'lib tabarib berishimiz. Amin. Sizning uchun nima deganiydi u? Mening uchun eng g'ururlanarlik ham millatni, dinni, urf odatini saqlovda butun tatar xalqina ulgu, o'rnak bo'larlik bir ani deb his qilaman. O'zining balalarin ham unuqlarin, unuqchiqlarin butunisini milliy hisda tarbiyalab, dinni, tilni bilatirgan etib tarbiyaladi o'zi tiri chaqda endi. Hozir endi balalari anining izbasarlari bo'lib, o'zining balalarini shulay tarbiyalab yotdi endi. Ayya mana Shuhrat unig'i bit endi kim? Rufiya. Ayya. Rufiya bilan malay balasi bor endi. Ondan so'ng mana kichkina hafizalar keldi bu yil salatga 3 bal qiz. Ular da shu mana tatar tilida, tatar urf odatida dinni saqlab namozlarni o'qib yuralar endi. Mana valiflar hozir necha ushlab qarangiz bormi? Siz Avstraliyada necha kishi? Ko'z tegmasin, valiflar 100 ga yetadi deb hisoblaymiz. Xitoyda da bor bizning valiflar 5000 tatarning yartisi ko'pi Xitoyda yashovchilarni. Ayya. Mana oralashasizmi tug'anlar bilan? Oralashuv nechik bora? Bekaybat aralashib yurganmiz. Mana bu yil endi biroz aralashuv to'xtadi. Qatlovlanib ketdi aralashuvlar. Allah bilsa yumshalar ular aralashuvlar. Allah bilsa iya, tug'anlar ayrilmas endi. Ayya, aralashuv davom etsin. Sofiya xonim, mana siz bu yil bir kitabingiz she'r kitobi, bir kitabingiz anigiz turida yozgan povest. Ham mana 3-kitap, hali bu yilgina chiqqan kitob. Ayya. Shunday motor kitob, milliy bezaklar bilan bo'yoq kitobi. Bu mening o'zim uchun da ochish bo'ldi bu kitob. Men sizning rassom ekaningizni bilmayman. Mana shunday motor etib, milliy bezaklar bilan ot yosaganda da milliy bezaklar kiritgansiz siz. Tiyinda da bor milliy bezaklar. Umuman, mana milliy bezaklarni mana butun rasmda qo'llanirga bo'ladi. Ne uchun shu ishni ishlarga bo'ldingiz siz? Birinchi sabab bu bizning unutilib borayotgan turkiy millatlarning ham tatarlarning milliy bezagi bo'ldi endi. Unutilmasin, ham balalar bu rasmlarni yasagan vaqtida esida qolsin shu milliy bezaklar. Onlar rasmgagina qiziqib qolmasin, bizning milliy bezaklarimizda esida qolsin. Ham ikkinchisi bizning xotin qizlarimizning qalpoq yasarga, ham kamzollar, ko'ylaklar tikkan vaqtda bu o'rnaklarni bek aybat qo'llanar deb o'yladim. Aytganim kabi xotin qizlar forumida da butun chetdan kelgan xotinlarda Tataristondagi aqalpoqlar da bek yaratdi. Bek suyib qarshi oldi. Endi o'rnaklar biz uchun o'rnak dedi. Men buni yasli bolalarına da tarqatdim. Ko'kmarada ham mundagi Qozonda avru bolalar yurtlari bor ekan, anda bolalarga da olib borib tarqatmalarda bek shod bo'ldilar. Bu kitobni ko'rib bizga eng aybat milliy bezaklarni esga tutuvda aybat bo'ldi deb. Durusini aytganda mening o'zimning de karandash olib bu isim kelib ketdi. Bu bolalar uchun tugul, ulkanlar uchun da. Ayya, men qartlar yurtuna da olib borib berasim keladi buni shu. Mana milliy bezaklarimizni bizab, ko'rsatib, ko'ngilga solib qo'yish uchun. Ayya. Bek motor. Men o'zimda shu bir yil vaqtimni isrof etmaycha shu sizuga yumshab
kitapni yasap çıktım, 1 yıl vaktim gitti. Ama özüm kanağat bu kitaptan endi. Yani bu kitapın tagın bir ayağı var. Iya. Balık, riba, fish. Iya, Üç üç tilde, tilde yazdım endi. İngiliz tilin, Rus tilin, Tatar tilin birge birleştirip tege bilirge de bilgenlerge hatırda yoңartırga da bik Iya. eybet күчтәнәш булган. Şolay dep oylap alıp geldim. Endi bütünsi yaratıp karşı aldı. Şoňa men özümde bir şatman endi bu kitabın için. Bu dowamlı bulsun Sofiya hanım. Amin amin. Şiirleriňiz yazılama. Şiirlerim hazırga istegene boldur ali yazılgan yok. Bir kitap bitti. Anan soň ani kitabına düştüm. Anan soň bu yıl endi tigi maylı boyalarda çeçek yasawyny öýrendim. Ötken yılda jerli halyk abroginlarynyň resmini yasap andam Tatar Milli Müzeyde Körgezme açkan edim endi. Bu yıl endi çeçeklerini yasap geldim. Endi Kökmarada, Appas rayonunda bütünsüne bölek etip alarını. Kaldırdın. Kayttım eýet Nişep Appas rayonuna dip soraw birsem men bilem. Mine bizning garawçylarybız üçin de ol dürüst bolar. Nişep Appas rayonunda? Appas rayonu Olta Baltayda Ati andan çıkkan. Kökmaranyň Arpayaz awlundan Anining atileri çıkkan. Şoňa biz her iki ýakny bizning koş kanatymız kibik her iki ýakka teň köz garaşda, teň yaratuda her yıl kelgende baramız. Alar da bizden şolay özlerinin bir gün tertibine eýlendi dep güleler, seni karşı alup. Elbette. Men kelgende endi alary çekçekler bilen biyip, jırlap, zalyny toturup, kişiler oturup şolay bek motor karşı alıp süýleşip gaýtamyz. Bu ýylda da her iki ýakka baryp gaýtdym endi. Sofiya hanım siz biterimde bu yıl bulgan futbol çempionatında da katnaştınız. Şunu көрүү üçün dip maksus Kozan'a da keldi. Kozan'a geldim. Sizin bilen bir türküm tatarlarыбыз keldi. Mine Kozan özgergenmi? Siz bitin yıl sayın kelesiz, özgerişli göresizmi? Özgergen. Men keşegine Kazan yılgaсын boylap gaýtdym. Şolay matur, men neçe yıl kelsem de ol jerge barmagan ekenmin. İnkasynyň ýanyndan boylap baryp gaýtdym. Şolay matur bolgan. Özümde şatlandym. Andagy restoranlar, andagy oýunlar, fontanlar bek matur, özgerýler köp. Kişilerde de özgeru köp, çet elliklerge bolgan köz garaşlary da kişileriniň bek ýakty motor. Şatlandym endi bek özgerýler köp. Siz mine bir Kozan'a gaýtyp Tataristan içindegine golmysyz, Boşgurtistan'a da baryp seýahat kılıp gaýtasız. Başgurtistan'a da bardym häli anda. Başgurtistandan gaýtyp Ekaterinburgka bar, mine düşenbe güngüne gaýtdym andan. Anda 138 yıl yoğalgan cip uşlarımızın tavıp babalarımızla. Nesin barlap, alarla tanışıp, süýleşip, şatlanıp, jırlap diňe şekilde. Şolay wagtlar ozurup gaýtdym, bek matur boldy. Sofiya hanım, mine velifleriň iň ülkeni, mine Awstralyada iň ülkeni kim? Hazır endi velifleriň ülkeni meniň süýngül apam bolup kaldy endi. Iň ülkeni. Ani wafat, ondan soň endi ülkenimiz şol. Barıgız eni rolün ul başkara hazır. Barıgızny barlap Aýa. Bizning endi ani bilen birge ýaşagan, ol negiz bizning aniniň negizide, zor apamnyň da negizi. Ol şolay konakçyl erteden keşke hatly, ol üsteli azır, kim kirse ol tabında oturup konak bolmaýça çykmaýdy. Üstel tabyn jyýylmaý şolay. Kelүүçilere bek köp, unuklaryna, unukçyklar, balalary, tanışları, bilişler degen kebek endi. Ani özü baxtly boldy. 9 bala bütünsi anini hurmat etip durdu. Barınızda isen sağlarmısınız? Allahu şükür isen sağ hazır. Heybetimiz. İsen sağ bolup birge aralaşıp yaşargansın. Amin, amin şolay. Sofiya hanım, Şemsiýanyň halleri nişek? Siz iň birinji kelgende Şemsiýa bilen kelgendiňiz. Şemsiýa heybet, hazır ol Brisbane şäherinde, menen ýirakda ýaşaý. Amma özü kelip tura, jylyna 2-3 mertebe men de baryp turam. Hazır bitin telefonlar bar. Telefon bar, WhatsApp bar, bütün nerse Aralaşyp jengilinde günde 5-6 süýleşemiz endi. Şolay. Evet, bu ýylda kelmekçi bolgan edi ol. Biletler bitip gitti dep gel almay kaldı. Allah bilse kelesi ýylga belki birge kelirsizler Şemsiýa bilen. Allah berse. Onlar endi bir ýyl bek yaratyp bu futbolga kelmekçi bolgan ediler. Gel almay kaldı endi. Awstraliýadan bizim tatarlardan 33 kişi geldi. Awstraliýanyň özünden 20 000 kişi geldi endi. Bek köp kişiler endi biznikiler futbolny bek yaratalar, şoňa
Алар әйбәт келип Сәбәп шатланып футболның кайтты. Татарстанда Казандавызы Австралия татарлары өчен бер сәбәп булды туган Бер җиргә сәбәп кайтырга, булды. Әйе, анан соң Австралия үчүндә бу Казанны, Татарстанны тану бер әйбәт сәбәп булды. Безнең бурын белми торган Казан ким, татар ким. Хәзер инде менә 2 чемпионат үтте мондан. Шуңа инде безнекеләр хәзер таныйды, безне хөрмәт итә шулай. Аллага Татарлар, әйе, татарлар сезләр мен Татарстаннан, Казаннан килгән кешеләр икәнсез дип. София ханым, менә әңгәмә ахырында менә безне карап утыручы халкыбызга, милләттәшләребезгә сезнең әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булыр? Минең теләгем бүтән Татарстан, Башкортстан һәм Россиядагы бүтән татарларга минең теләгем телләрне унутмасын, динен, ғұрып-гадәтен, телен саклап яшәсен. Уныкларына хәтле, уныкчыкларына хәтле татарча өйрәтсен. Бабайлар, әбиләр, әтиләр, әниләр дип. Амин. Мин шул теләгем инде. Амин. Амин. Рәхмәт Амин. сезгә бик зур. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Австралиянең Аделаида шәһәреннән килгән милләттәшебез, инде безнең бик күпләребезгә таныш, бик күпләребез яраткан София ханым Вәлиев булды. Ә мин Гөлнәр Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.